Ruman, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas risibí un saludo kordial den nomber poderoso di Cristo Hesus i alabes keda bendishoná p'e. Un alma ku ta grita pa Dios ta título di nos deboshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, Manera un biná ta anhelá koriente di awa, asina mi alma ta anhelá abo, abo mi Dios. Salmo 42, versíkulo unu. E imágen aki ta hopi fuerte. Un biná ku ta kore ku set, ku kansansio i den nesesidat no ta buska awa pa freska su pianan òf baha e kalor di su kueru. E ta buska awa pa e no muri. Esei ta e punto di e salmo aki. Tin momentunan den bida kaminda e alma humano no por sigui mas ku aparensia, relashon, plaser, trabou, plaka i òf religion di forma djis pa show off. E alma ei na un dado momento ta kuminsá grita pa Dios mes. Kiko ta pone un hende su alma ta anhelá Dios? Tin biaha ta sufrimentu. Ora bida pone nos kara kontra di muraya, ora dolor, disilushon, pèrdidanan òf konfliktonan yega, nos lo deskubrí ku ningun hende riba kara di tera por salba nos alma. Tin biaha ta kulpa. Ora nos konsenshi ta remordé, ora un hende kuminsá mira su bida den e lus di santidat di Dios, e ta kuminsá sinti set pa pordon, limpiesa i restourashon. Aki nos mester apuntá ku Ta e spiritu santu di Dios ku ta pone e alma bira intrankil te ora e haña sosiegu den Kristu Hesus. Pasobra e bèrdat ta esaki, Hende a ser kreá pa Dios, i miéntras e no bolbe na Dios, semper Lo e tin un set den su paden. Bo por yena bo tempu ku milion kos, pero si bo no tin Hesus, bo alma ta sigui di ta seku. Awor kiko nos por komprondé tokante di e presensia di Dios? Na promé lugá, e presensia di Dios ta real, maske ku kisas bo ta bo no ta sintié, pasobra e realidat ta ku Dios no ta dependé di bo emoshon òf sintimentunan pa e ta presente. E ta serka, e ta yama, e ta toka kurason, E ta insistí ku su amor pa kada un di nos. Pero sa esaki, mi ruman, e presensia di Dios aki no ta pa entretené hende, e ta pa salba hende. Na di dos lugá, e presensia di Dios ta saka loke ta malu na kla. Ora Dios yega serka, e no ta laga ku piká ta un situashon konfortabel. E ta mustra nos e orguyo, hipokresia, rebeldia, skuridat spiritual i tur supstituto ku nos a pone na su lugá. Pero gloria na Dios awe pa su intervenshon! Pasobra e no ta revelá esaki pa kondená e hende ku ta bini serka dje, ni pa pone su kara na bèrgwensa. E ta revelá esaki pa yama e hende na arepentimentu. Pasobra Dios no tin plaser den ningun di nos. ku lo bai pèrdí. Na di tres lugá, e presensia di Dios ta trigger un desishon. Bo no por topa bo mes berdaderamente den presensia di Dios i keda neutral. Òf bo ta humiñá bo mes i lag'é salba bo, òf bo ta sigui resistí su yamada i keda den problema. E mes Dios ku ta duna awa bibu, tambe ta mustra nos ku sin dje nos alma ta muri. Esaki ta e mensahe ku Dios ta duna nos awe pa medio di e teksto di e Salmo. Si bo alma ta sinti bashí, set, angustia, insatisfakshon, no ignorá esaki. No tapa esaki ku religion sin entrega. No tapa esaki ku plaser temporal. No tapa esaki ku aparensia di ku tur kos ta bon. Bo alma ta pidi pa Dios. I Dios a habri e kaminda pa medio di su Yu stimá Kristu Hesus pa bini serka dje. Hesus ta bisa nos asina ki awe, T'ami ta e pan ku ta duna bida. Esun ku bini serka mi lo no haña hamber nunka mas. Esun ku kere den mi por konta ku nunka mas e no ta haña set. Juan seis, versíkulo 35. Na e krus, Hesus a karga nos pika, nos kulpa i nos separashon, pa nos por haña pordon, pas i bida nobo. E pregunta no ta si Dios ta dispuesto. E pregunta ta si abo i ami ta bini serka dje, pues ku si nos ta dispuesto. Tal bes bo tin tempu den iglesia kaba, pero bo alma ainda ta seku seku. Tal bes Bo konosé versíkulonan for di bo memoria, pero no bo no a entregá bo kurason kompletamente. Tal bes bo ta kana ku un sonrisa pafó, pero paden bo ta kansá i kompletamente kibrá. Awe, Señor ta yama bo. Señor ta yama nos. No inisiá un otro dia sin entregá bo bida na Cristo Hesus. Si bo alma ta anhelá Dios, no posponé. Bai na Cristo awe mes. Konfesá bo pikánan, humiyá bo kurason, habri bo bida, pidié p'e labá bo, yená bo i goberná bo. Pasobra, Un alma sin Dios ta muriendo, pero un alma cu ta bin na Hesus ta hañando bida. Nos oracion p'awe ta, Señor, mi alma tin set di Bo. Mi no kier sigui biba un bida bashí ni un religion sin poder. Mi ta bini na bo, den nomber di Cristo Hesus. Pordona mi, limpia mi, kibra tur loke ku ta separa mi for di bo i yena mi ku bo presensia. Hasi mi di nobo un hende berdaderamente entregá na Cristo Hesus. Amen i amen. Bendishon, mi ruman. I si e mensahe ki a toká bo, tuma e desishon i kompartié ku otro. Esaki ta di bo kanal Palabras Actualizadas.